MK.is er stærsta íslenska vefverslunin. Við erum með yfir 50.000 vörunum bara lager. Það alveg óhætt að segja að viðskiptavinir okkar séu kröfuharðir. Og í því samhengi gaman að segja frá því að öll samskipti við að fara í gegnum Zendesk. Við erum ekki með eina farslínur, eingöngu netlausnir og við erum að veita nútíma þjónustu og þurfum nútíma lausnir. Og þess vegna erum við hjá Nova VIP. Þetta er eina skiptiborðið sem við finnum hér.